Mon Jésus est fidèle, il est fidèle. Mon Jésus est fidèle, il est fidèle. Mon Jésus est fidèle, il est fidèle. Mon Jésus est fidèle. Oh, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Ela puxa da gente chanson.
pouvoir dans cette adoration. Il a crié. La Bible dit. La Bibbia dice. Là, il y avait le tremblement de terre. C'era il terremoto. Et le rideau qui séparait. E la tenda che separava était déchirée. si è distrutta. Ça veut dire quoi? Cosa vuol dire? Nous avons accès à s'approcher devant la tente Abbiamo la de Dieu. possibilità di accedere Allora, alla c'è Dio. Nel tempi Il y passati avait un sacrificateur qui c'era un passait à l'autre sacrificatore côté. soltanto che poteva entrare. Maintenant, Ma adesso, par l'œuvre de la croix de nell'opera di Jésus, Cristo di Gesù, nous avons accès abbiamo l'accesso d'approcher devant la di trône de andare davanti al Dieu. trono di Dio. Face à face avec le Dieu Faccia a des faccia con il cieux. Dio di gloria. Alléluia. Alléluia. Vous savez, un jour, Sapete un giorno Dieu s'est présenté devant Élie. Dio si è presentato Élie ne davanti a pouvait Elia. pas voir la présence de Elia non Dieu. poteva vedere la Il prend le presenza di manteau, il Dio. se couvre. Si parlava ma Il ne si peut pas copriva. supporter l'objet et la Non puissance poteva de Dieu. sopportare la potenza di Dio. Mais la Christ sur la croix, Con Cristo alla il croce a crié. ha gridato. Le rideau est déchiré. La tenda si è Et separata. puisque toi et moi, Affinché io e nous te pouvons avoir l'accès d'entrer dans le trône de la Dieu. possibilità di entrare C'est davanti un al trono di arabo. Dio.
Alléluia. Nous avons la scène d'approcher devant la trône de Dieu. Abbiamo la possibilità di avvicinarci al trono di Dio. Qui a cette opportunité, A questa opportunità, cette grâce, questa grazia, devant Dieu. davanti a Dio. Basanda Kuria Bashi, tu allez connaître la bonne Zambé là, mon compte. Tu allez comprendre la bonne et le pébo de mon aïe. Tu allez comprendre la présence de nous. Merci. La gloire. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Je veux vivre la gloire de Dieu de ma tête. Ta gloire. Un jour, Dieu se présentait en Égypte. Un giorno Dio si è presentato in Egitto Fait voir sa puissance. e ha fatto vedere la sua Sa potenza, forza. la sua forza. Et Pharaon a accepté Faraone ha accettato de laisser les enfants d'Israël aller. di lasciare il popolo di Dès qu'ils sont Israele allés, e quando sono andati ils arrivent devant la mer Rouge. arrivano davanti al mare rosso Pharaon, ils ont pensé, e hanno pensato il dit non, e hanno detto no, qu'est-ce qu'on va faire sans, cosa faremo sans les enfants d'Israël? senza i figli di Ils Israele? commencent à poursuivre les enfants Hanno d'Israël. cominciato a perseguitare i figli di Israele Les enfants d'Israël, quand ils ont retourné leur regard, e quando i figli di Israele hanno ils dato ont sono vu svoltati, toute hanno cette visto armée de tutto l'Égypte questo qui venait. esercito che veniva, Ils commencent à lamenter. hanno cominciato a lamentarsi. Mais le Seigneur est plus grand que tout. Ma il Signore che è più grande di ogni cosa, Dieu est capable de tout. che è capace di ogni Il cosa, fait se voir sa ha gloire. fatto vivere la sua Il a fait gloria, un mur de nuée. ha fatto un muro di nuvole, di Un nebbia, mur. un muro. Alléluia.
qui empêche des Égyptiens arrivent che jusqu'aux ha enfants impedito agli d'Israël. egiziani di arrivare fino al popolo di Ça, on appelle Israele. ça la gloire de Questa è la Dieu. gloria Au di nom Dio. de Jésus. Alléluia. Amen. Dieu, il s'est fait voir sa Dio gloire. ha fatto vedere la sua gloria. Alléluia. Amen. Cette gloire est ce matin ici. Questa gloria in questo luogo, questa mattina oggi. Il y a des choses qui nous poursuivent. Ci sono delle cose che ci perseguitano. Mais il y a la gloire de Dieu qui Ma c'è empêche. la gloria di Dio che Il est impedisce. omniprésent. Lui è Il onnipresente. est omnipotent. Il est omniscient. Ça veut dire qu'il sait ce qui est présent. Il sait ce qui est passé. Il sait ce qui est la Quello che è future. futuro. Il tient tout dans sa main. E tiene tutto nella sua mano. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Que Dieu vous bénisse. Dio vi benedica. Que Dieu vous Dio bénisse. vi benedica. Que Dieu vous bénisse. Dio vi benedica. Alléluia. Amen. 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 Avant que je rentre dans mon message, Prima che io entri nel mio je messaggio, vais vous révéler quelque chose. voglio rivelarvi La part du Seigneur. da parte del Les Signore. chants qui sont plus avancés dans le signe prophétique, I canti che sono più avanzati nei segni profetici. on nous a dit que cette année 2020 Ci hanno detto che quest'anno c'est année 2020 prophétiquement. è un anno profetico. Parce que c'est le chiffre 2. Perché la cifra 2. Dieu, avant de conserver quelque chose, il conserve toujours en deux. Dio prima di conservare qualcosa, quando conserva qualcosa, conserva sempre in due. Si vous rentrez en Genèse, quand Dieu a créé le monde, Se voi entrate in Genesi quando Dio ha creato Dieu quand a l'uomo, créé l'homme, Dio quando ha creato l'uomo il vit que tout c'était bon. ha visto che tutto era Après, buono. Dieu a créé l'homme. E quando ha creato l'uomo Après, il vit que c'était pas bon que l'homme soit seul. ha visto che l'uomo non era buono che l'uomo sia solo. Dieu a créé Ève Dio ha creato Eva dans les côtes dalla costola d'Adam. di Adamo. Ce que j'avais parlé une fois ici, Una cosa che avevo già la detto première qui, personne qui a donné la naissance c'était un la homme. prima persona che ha dato nascita era un uomo, Parce que Dieu l'a prise dans les côtes. perché Dio l'ha presa dalla costola. C'est prophétiquement. Profeticamente parlando. Je vais vous révéler ça. Voglio Amen. rivelarvi questo. Amen. Quand on fait l'opération, Quando facciamo l'operazione ça sort le sang et de l'eau. esce sangue e acqua. Quand la femme donne la naissance, Quando la donna dà ça nascita sort le sang et de l'eau. esce sangue e acqua. La même, c'est que Jésus-Christ a fait sur la La croix. stessa cosa che Gesù Cristo Quand ha la fatto alla croce. percée, Quando la Bible dit par le mercredi de Jésus-Christ que nous sommes la guéris. Bibbia dice che da Mais quand la percée, guarigione. il y avait le sang et de l'eau qui est sorti. Quando l'hanno impugnato è uscito sangue e Amen. acqua. Amen. Amen. Le chiffre 2, La cifra c'est 2 chiffre prophétiquement. è la cifra profetica. Ça veut dire la chiffre de la fécondité, Vuol dire la cifra della fecondità. la chiffre de la multiplication. La cifra della moltiplicazione. Dieu appelle Noé le Dio fils de chiama Lémec. Noè, il figlio di Elimec. Dieu l'appelle Noé. Dio l'ha chiamato Noè. Il a dit que Noé, tu vas me construire E ha detto l'arche. Noè, tu mi costruirai l'arca, Mais tu vas me prendre des animaux, ma tu mi prenderai 2 animali. même espèce, le même Stessa espèce, specie, un femelle, le même espèce la stessa specie que tu vas me prendre. che tu mi prenderai. Amen. Amen. Et chaque espèce Et se ogni présente specie un couple. che si presenti a coppia. Cet couple E questa se coppia présente la vie, rappresenta la vita, continuation. la continuazione. Amen. Amen. Nous devons être Dobbiamo essere des multiplicateurs, dei moltiplicatori, des fécondateurs. dei On fecondatori. doit se multiplier. Dobbiamo moltiplicarci. L'esprit de stérilité, c'est une vision diabolique. Lo spirito di sterilità è una visione diabolica. Dieu nous appelle pour se multiplier. Dio ci chiama per moltiplicarci. Amen. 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 Dieu nous appelle pour se multiplier. Dio ci chiama per moltiplicarci, Amen. Amen. Pour continuer la vision per de continuare la Dieu. visione di Dio. Cette année, Quest'anno c'est l'année de la è l'anno multiplication. della Amen, moltiplicazione. amen, Tu dois commencer Tu devi cominciare à vivre la multiplication a dans vivere cette la année. moltiplicazione da quest'anno. Tu dois commencer à voir loin Tu devi cominciare a guardare lontano la multiplication. la moltiplicazione.
Si tu priais une fois, coloro che pregavano una commence à volta, multiplier la vie de prière. cominciate a moltiplicare la vita di preghiera. Si tu étais faible, Se tu eri cherche à aller encore plus loin. cerca di andare ancora di più. Chacun de nous Cioè, ognuno di noi est appelé è chiamato à se produire. a riprodursi. Le Seigneur Jésus a Il dit, Signore Gesù allez ha faire detto: toutes les nations de mes disciples. andate a fare di tutte le nazioni i miei discepoli. Quand on te fait E disciple, quando ti fanno c'est discepoli, toi qui vas faire encore d'autres sei tu disciples. che andrai a fare altri discepoli. Amen. Amen. Année de la multiplication. L'anno della moltiplicazione. 2020. 2020. Ce chiffre 2, La cifra 2 c'est prophétiquement. è profetica. Parce que Dieu conserve toujours en deux. Perché Dio conserva sempre a 2. Pour que l'humanité devienne grande, Affinché l'umanità diventi deux grande, personnes. ci servono 2 persone. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Que Dieu vous bénisse à chacun de nous à ces lieux. Che Dio benedica ognuno di noi in questo Que luogo. cette année Che quest'anno soit année de différence. sia un anno di differenza. Amen. Ne soit pas comme l'année Che passée. non sia come l'anno scorso. Car nous sommes pas ceux qui retournent pour la Perché non perdition. siamo quelli che tornano alla perdizione. Mais nous sommes ceux qui s'avancent pour la perfection. Ma perché siamo quelli che Nous vanno allons alla nous perfectionner cette année. Dans cette église, questa chiesa nous allons vivre la main de Dieu. Nous allons devenir, nous allons se croître dans cette église. cominceremo a crescere in questa chiesa. Amen. Amen. Les gens, ils vont se lever dans cette La église. gente si alzerà in questa chiesa. Les gens, ils vont aller très loin. Le persone andranno molto lontano. La multiplication. La moltiplicazione. Commence à vivre cette réalité. Comincia a vivere questa realtà. C'est une réalité. È Amen. una realtà. Dieu va rendre ça visible. Dio la renderà visibile. Dieu va rendre ça réel. Dio la renderà reale. Commence à vivre la multiplication. Comincia a vivere la moltiplicazione. Les enfants de Dieu commencent à vivre multiplication. Figli di Dio, cominciate a vivere la Cette année, moltiplicazione. Quest'anno c'est l'année différente. è un anno differente. Dis à ta famille, Dì alla tua famiglia, dis à tes amis, dì ai tuoi amici, cette année, quest'anno moi je veux me multiplier. moltiplicherò. Amen, Amen. Même à mes études, Anche nei miei je studi, veux me io multiplier. moltiplicherò. Même au travail, Anche al lavoro, je veux me io multiplier. moltiplicherò. La multiplication, ça veut dire la différence. moltiplicazione vuol dire la differenza. Les gens t'ont vu un, La gente perché vedeva demain les gens te verront deux. le persone ti vedranno due. Amen. Alléluia. Amen. On doit se multiplier. Dobbiamo Les moltiplicare. anciens et les diacres de cette église, Gli anziani e i diaconi di ils questa vont se lever, ils vont prêcher la parole de Dieu. Parce que la puissance du Saint-Esprit, ils donnent l'option de la parole. L'opzione della parola. Amen. Amen. Les mamans de cette église, Le mamme di questa ils chiesa vont se lever si dans alzeranno le nom de nel nome Jésus-Christ. di Gesù. Ils Amen. vont proclamer le E nom de cominceranno a Jésus. proclamare il nome di Gesù. Ils vont se E si multiplier. moltiplicheranno. Ils vont se multiplier. Si moltiplicheranno. Alléluia. Amen. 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 Et vous recevez ça. Amen. Questo. Vous recevez ça. Amen. Année de bénédiction. Anno di Amen. Chacun de nous, il doit vivre une vie différente cette année. Ognuno di noi deve vivere una vita diversa quest'anno. Amen. Amen. Alléluia. Amen. J'appelle ma sœur Gloire. Voglio chiamare mia sorella Gloria. Amen. Amen. Hier, c'était l'anniversaire de notre sœur. Ieri era il compleanno della nostra Nous les sorella. aimons, non? L'amiamo, no? Amen. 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 Hier, c'était l'anniversaire de notre sœur. Ieri era il suo compleanno. Nous les aimons, non? Amen. L'amiamo, no? Amen. Amen. Nous allons faire une prière spéciale pour elle. Faremo una preghiera speciale per lei. Amen. Elle a besoin d'une main. Il a besoin de main de Dieu dans sa vie. Ha bisogno di una mano di Dio. Elle a nella sua besoin de vita. l'assistance de Dieu dans sa vie. Ha bisogno del sostegno di Et Dio que nella sua le vita. mur E che il qui muro empêche qu'il voit la main de che Dieu impedisce che veda la mano di Dio puisse briser. possa bruciarsi. Amen. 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 Alléluia. Amen. Notre sœur est servante de Dieu. La nostra sorella è una serva di Dio. Nous allons faire une prière spéciale pour notre sœur. Faremo una preghiera speciale per la nostra On sorella. peut mettre le main par. Se comme possiamo ça. alzare le nostre mani e pregare per lei. Dans ton cœur. Je te présente ta sœur. Éternellement, Jésus, Je te présente ta fille. nous te Je disons t'aime merci. beaucoup plus que tout le monde. Notre Seigneur, Nous plairons à toi, nous plairons à toi, Seigneur. Que ta grâce souveraine, Seigneur, nous accompagne, notre Seigneur. Nous brisons tout le mur
qui a empêché la sœur de voir ta main. Nous rendons ça nul sans effet au nom de Jésus. Les attaques qui viennent à part de la famille, ça passé. Nous brisons dans le nom de Jésus. Que le sang de Jésus puisse laver sa vie, puisse laver sa passé. Au nom puissant de Jésus-Christ. Que la sœur soit un témoignage puissant dans cette église. La demande puissante dans le nom de Jésus. Alléluia. Gloire à Dieu. Alléluia. Alléluia. Amen. Amen. Alléluia. Ça me fait toujours. Mi fa sempre. Le Seigneur me parle. Amen. Amen. Alléluia. Amen. La Bible dit, La Bibbia dice, Adam et Ève pleuraient. Adamo e Eva Ils étaient dans piangevano, l'angoisse erano nell'angoscia. parce que Perché? Caïn a tué Abel. Perché Caino ha ucciso Abele. Au Abel, Abele il présentait une image des fils de la prospérité qui va craser qui va craser les serpents. L'Abele rappresentava un tipo di prosperità che avrebbe schiacciato il serpente. Amen. Amen. Et le diable a influencé Caïn. E il diavolo ha influenzato Caino. Et Caïn E Caino a tué Abel. ha ucciso Abele. Mais les deux, ils ont donné l'offrande devant Dieu. Ma i due hanno portato l'offerta davanti a Mais la Dio. différence, ça fait Ma la differenza si è fatta que Abel a donné che Abele ha dato le prémices, donc le premier. ha dato la primizia, cioè il primo des animaux, il a donné comme offrande ha à dato il Dieu. primo degli animali come La offerta a différence, Dio. la différence de Caïn, il a donné l'offrande Caino ha dato a fait des l'offerta, sacrifices. ha C'est fatto il différent. sacrificio, è Le differente. prémice est toujours important devant Dieu. La primizia è sempre più importante davanti a Dio. Amen. Amen. Mais Adam et Ève, ils étaient encore dans l'angoisse. Ma Adamo e Eva erano Dalla ancora douleur. nell'angoscia, nel dolore, Parce que Caïn a tué son frère. perché Caino ha ucciso suo fratello. Pasteur, Pastore, c'est la même chose à l'église. è la stessa cosa in chiesa. Le Seigneur, Il Signore, Adam, il a connu sa femme Ève Adamo ha conosciuto sua moglie Eva à l'âge de 130 ans. all'età di 130 anni. Ils ont eu un enfant. Hanno avuto un bambino. Cet enfant, il s'appelle Seth. Questo figlio si chiama Seth. Seth, ça veut dire remplaçant. Seth significa rimpiazzo. Amen. Amen. Ça veut dire remplaçant. Vuol dire rimpiazzo. Ne se dérange pas, ne s'inquiète pas. Non ti preoccupare, non ti Dans l'église disturbare. de Dieu, Nella chiesa di Dio, si Dieu prend quelque chose, se prende qualcosa, il est fidèle. il è Il va te fedele. donner quelque chose Ti encore. darà qualcosa ancora. Amen. Amen. Le jour qu'on a présenté Pasteur Pablo ici, Il giorno che hanno presentato il ça m'est arrivé cette pensée mi è biblique. arrivato questo Amen. pensiero biblico. Amen. Pasteur Pablo, il est comme Seth. Pastore Pablo è come Il a Seth. remplacé Abel. Ha rimpiazzato Abele, C'est remplaçant. rimpiazzando. Amen. Amen. C'est biblique. È biblico. Amen. Amen. Il est Seth. Seth, Il va continuer lui è Seth che la continuerà vision de Dieu. la visione di Dio. Amen. Amen. On n'aide pas les œuvres, on n'aide pas l'œuvre de Dieu. Non aiutiamo l'opera di Dio. L'œuvre de Dieu, on ne peut pas aider ça dans la manière humaine. Non possiamo aiutare l'opera di Dio nella Parce maniera que les umana. choses spirituelles Perché le cose spirituali est cachée dans la main de Dieu. sono nascoste nelle mani di Dio. Amen. Amen. Toutefois, on se dérange, on Ogni s'inquiète. volta ci scoraggiamo, Quando cominciamo il a problema disturbarci quando i problemi arrivano. Mais si nous retournons nos regards vers Ma se Dieu, guardiamo i nostri occhi verso Dio, il y a toujours la solution. c'è sempre La la Bible soluzione. dit, La Bibbia dice, comme Moïse a élevé Come le Mosè serpent dans le désert, ha preso il serpente dal deserto. tous ceux qui retournent leur regard sur Tutti ce coloro serpent, che mettono i loro occhi verso questo il est serpente guéri. erano guariti. Amen. C'est la même chose que le Fils de l'homme sera élevé. È la stessa cosa quando il figlio dell'uomo C'est sarà lui qui est élevé alzato. au-dessus de tout, Colui che è alzato di sopra di qui est ogni au droite cosa, du Père. che è alla destra del C'est lui qui Padre, intercède pour nous. colui che intercede Il per s'appelle noi, Jésus. si chiama Gesù. La confiance que nous avons vers E Jésus, la fiducia che abbiamo in c'est Gesù une garantie qu'on a. è una garanzia che abbiamo. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Ok. Amen. Amen.
Notre Père, je te bénis pour ta parole ce matin. Signore, ti ringrazio per questa parola questa mattina. Que ton nom soit béni, Père. Che il tuo nome sia benedetto, Padre. Révèle à ton peuple de merveilles. Rivela al tuo popolo le tue meraviglie. Car tu parles bien, Seigneur. Perché tu parli bene, Signore. Parce que tu connais nos cœurs. Perché tu conosci i nostri cuori. Tu connais nos désirs. Conosci i nostri desideri. Parle-nous, Seigneur. Parlaci, Signore. Dans ce petit moment. In questo piccolo istante. Au nom de Jésus. Nel nome di Gesù. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Je vais parler juste de la patience. Voglio parlare sulla pazienza. La patience avec Dieu. La pazienza con Dio. La patience avec Dieu, ça veut dire quoi? La pazienza con Dio cosa vuol dire? Le temps de Dieu Il tempo di Dio et le temps des hommes. e il tempo degli uomini. Alléluia. Amen. Je veux parler le temps de Dieu et le temps des hommes. Voglio parlare sul tempo di Dio e sul tempo degli uomini. Les hommes, Gli uomini ils nous poussent toujours ci spingono sempre à faire les choses, a fare le cose ce qu'eux, ils veulent. che vogliono loro. Amen. Amen. Parce que les hommes veulent toujours que nous puissions faire ce qu'eux, ils veulent. Perché gli uomini vogliono sempre che noi possiamo Ma fare quello le che gens- loro vogliono, ma gli uomini Ils t'amènent dans les erreurs. ti portano nello sbaglio. Quand tu tombes, Quando tu cadi, tu es le premier, ils sont les premiers qui vont te critiquer. saranno i primi a criticarti. Le temps des hommes, c'est différent avec le temps de Dieu. Il tempo degli uomini è diverso dal tempo di Dio. Quand les hommes t'amènera, ils vont t'amener dans les erreurs. Quando gli uomini ti porteranno in un errore, Ils vont te mener dans la chute. quando ti faranno portare nel fallimento, Après ça, ils sont là les premiers pour te saranno critiquer. i primi a criticarti. Amen. Amen. C'est différent avec le temps de È Dieu. diverso dal tempo di Dio. Car le temps de Dieu, Perché il tempo di Dio, Dieu même, il a contrôle de toutes Dio choses. stesso ha controllo di ogni cosa. Si Dieu t'appelle, Se Dio ti chiama, il est là. è lì, Il va marcher avec toi. camminerà con te. Même quand tu passes dans le vallée de Baca, Anche quando tu passi dalla valle di Baca, même quand tu passes dans le lieu très anche difficile, quando tu passi nei luoghi più difficili, lui sera avec toi. Lui sarà con te. Car le temps de Dieu est Perché il précieux. tempo di Dio è prezioso. Le temps de Dieu est présent. Il tempo di Dio è Le temps de presente. Dieu est Il futur. tempo di Dio è futuro. Amen. Amen. Les hommes, Gli uomini ils sont là. sono lì, Ils sont là. sono lì Ils vont te dire, e ti diranno, toi, tu ne vas pas réussir. tu non riuscirai. Toi, Tu, on connaît ton histoire. conosciamo la tua storia. Les hommes vont dire, Le persone diranno, Toi. tu tu es nul. sei nulla. Alléluia. Amen. Même ta propre famille. Anche la tua stessa famiglia. Ils vont te donner beaucoup de Ti qualifications. daranno un sacco di qualificazioni. Ils ont donné ça même à Jésus. L'hanno data anche a Gesù. Ils ont appelé même fils de charpentier. L'hanno chiamato anche figlio di carpentiere. Alors un aveugle, E allora il a un cieco compris la prophétie en lui. ha cominciato Il a appelé fils de David. e l'ha chiamato figlio di Davide. Alléluia. Amen. Il y a des gens, Ci sono dei canti. ils ne vont pas te considérer. Ci sono delle persone che Même ti quand tu considereranno. montres fort, E anche quando tu ti ils posti vont te forte, dire, laisse. ti diranno lascia, Toi, tu fais rien. tu non fai Tu niente, n'arriveras même pas. non riuscirai Tu vois l'autre neanche. là, Hai visto l'altro? il a construit des immeubles. Ha costruito dei Tu palazzi. vois l'autre là, Ha visto il quell'altro. travaille comme ça. Lavora così. Il a beaucoup ça. Ha tante Il a telle cose. voiture. Ha quella Il a macchina. tel comme ça, comme Ha ça. quello e Il a de quell'altro. l'argent à la banque. Ha degli soldi in banca. Tout ça, ce sont les hommes Tutte queste sono gli uomini. pour te pousser, Per, tomber. per spingerti a cadere. Amen. Amen. Oh, le temps de Dieu, c'est différent. Ma quando c'è il tempo di Dio è diverso. Le temps de Dieu, Il tempo di il Dio t'amène dans la patience. ti porta la pazienza. Amen. Amen. Si nous prenons l'histoire de Job, Se prendiamo la storia di Giobbe, nous voyons que Job a passé un moment très difficile. vediamo che Giobbe è passato un momento molto Il a difficile. perdu tous les biens. Ha perso tutti i beni, Il a perdu même les enfants. ha perso anche i figli Et même sa femme commence à le dire même. e anche sua moglie ha cominciato a dirgli, Tu peux maudire même ce Dieu-là. ma tu puoi anche maledire questo Dio. Alléluia. Amen. Ce qui fait que Quello che fa che Job, Giobbe il n'a pas maudit Dieu. non ha maledetto Dio.
Dans la vie, Nella vita il y a les épreuves, ci sono le prove, il y a la tentation. c'è la Ce n'est tentazione. pas la même chose. Non sono le stesse cose. Quand nous passons des moments durs, Quando passiamo per i momenti ce sont giusti, des épreuves. queste sono delle prove. Celle-là, Questa, l'autre est là, il quell'altro, n'a pas ça, il n'a pas ça. non ha Ils sont questo. dit. La gente dice. Amen. Amen. Mais il y a ce qu'on appelle la tentation. Noi c'è un qualcosa che chiamiamo la tentazione. La tentation de maudire Dieu. La tentazione di maledire Dio. Ou la tentation d'aller hors de la volonté de O Dieu. la tentazione di uscire dalla volontà di Ça veut Dio. dire quoi? Cosa vuol Il y a dire? certaines personnes Ci sono certe qui persone passent des épreuves. che attraversano delle Il va aller prove, voir le féticheur. vanno a vedere i maghi, Il va aller dans une maison de magie. vanno nelle case di magia, Amen. Amen. Il veut chercher la solution plus vite que possible. vogliono cercare la soluzione il più velocemente Hors de la possibile, volonté de Dieu. fuori dalla volontà di Dio. Amen. Amen. Et ces personnes, E queste ils persone finissent toujours mal. finiscono sempre male. Alléluia. Amen. Or, la volonté de Dieu Quando la volontà di Dio est que nous è che noi pouvons avoir la confiance. possiamo avere Ah, fiducia in Lui. Amen. Amen. Quand nous avons la foi et la crainte, Quando noi abbiamo la fede e il timore, ça s'appelle la présence de Dieu puisse agir dans notre vie. chiama affinché la presenza di Dio possa agire nelle nostre vite. Job avait cette attitude. Giobbe aveva questa attitudine, Il avait la foi. aveva la fede, Il avait la crainte de Dieu. aveva il timore di Dio. Il n'a voulu même pas maudire Dieu. Non ha voluto neanche maledire Il Dio. n'a même pas cédé cette proposition des diables. Non ha neanche ceduto a questa proposta del Parce que le diavolo. diable qui a passé derrière sa femme pour Perché dire il qu'elle diavolo maudit Dieu. che è passato dietro sua moglie per dire maledici questo Parce que ça veut Dio. dire si tu maudis Dieu, tu Perché finiras ha mal. detto, perché ha visto che se io tu maledico questo Dio Mais finirai Job male. a resté toujours dans la crainte de Dieu. Ma Giobbe è rimasto comunque nel Malgré timore. les épreuves qu'il passait, Malgrado le prove che passava, il avait toujours la foi en Dieu. aveva sempre la fede in Dio. À la fin, E alla fine, Job, Giobbe, quand Dieu l'a béni, quando Dio l'ha Job a dit, benedetto, Giobbe j'ai ha entendu detto, parler de Dieu. ho sentito parlare di Dio. Maintenant, mes yeux ont vu. E adesso i miei occhi hanno visto. Mon rédacteur, il se lèvera le dernier. Il mio redattore Amen, si amen, alzerà Dans l'ultimo. nos problèmes, Nei nostri problemi c'est le Dieu qui va se lever. è Dio che si alzerà. Amen. Amen. Quand nous avons la foi et la crainte à Quando Dieu, abbiamo la fede e il timore di Dio, c'est Dieu qui va se lever. è Dio che si alzerà. C'est Dieu qui va faire la È différence Dio dans che farà la notre vie. differenza nella nostra vita. Le combat est Il réel. combattimento è Ce reale. n'est pas parce que tu pries, Non è perché tu preghi, ce n'est pas parce que tu gênes non è perché tu digiuni, que le diable ne viendra pas. che il diavolo Le diable viendra. Il diavolo verrà. Il aura les combats Ci dans ta saranno i vie. combattimenti nella tua Alléluia. vita. Amen. Jésus a fait 40 jours, Gesù ha fatto 40 giorni, jour et nuit, giorno e notte, de jeûnes et prières. digiuno e Le preghiera. diable est venu. Ma il diavolo è venuto lo stesso. Alléluia. Amen. Vous savez, en Matthieu, Sapete, in Matteo, la Bible, Jésus a dit, Gesù ha detto, si moi, l'arbre vert, on me fait comme ça, se io che sono l'albero verde mi fanno così, et vous, l'arbre sec, e qu'est-ce que voi vous che allez siete faire? alberi secchi, Ça cosa veut dire- volete che vi facciano? Si moi, Se io, je suis la vie, che sono la vita, on me fait comme mi ça, fanno così, et vous avez la vie de mort, voi che vous avete avez la mort en morta, vous. perché avete Qu'est-ce la qu'on va morte in vous voi, faire? a voi cosa vi Parce farà? que cet corps, Perché questo corpo, ça va mourir un jour. un giorno, Ça veut dire que nous allons, quand nous traversons, quando noi attraversiamo, nous devons retenir quelque chose. dobbiamo sempre tenere La qualcosa, foi et la crainte à la Dieu. fede e il timore di Dio. Le combat est juste Il combattimento è giusto, pour que nous puissions grandir. affinché noi possiamo crescere. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Le combat est là, Il combattimento è lì, jour et nuit. giorno e notte, Même nos familles, anche nelle nostre famiglie, nos amis, gli amici ils vont nous combattre. ci combatteranno. C'est à nous de rester È fermes a noi di stare fermi, avec la foi en Dieu, con la fede in Dio, avec la crainte con de il Dieu. timore di Amen. Dio. Amen. Alléluia. Amen.
Nous allons lire Leggeremo Psaume 37, verset 5. Leggeremo Salmi 37, versetto 5. Salmi 37, versetto 5. Alléluia. Amen, amen, amen. Nous devons toujours rester fermes avec le Seigneur. Dobbiamo rimanere sempre fermi con il Signore. Regarde, nous devons chercher toujours Dobbiamo cercare sempre de fortifier notre foi di fortificare la nostra fede et la crainte en Dieu. e il timore verso Dio. Amen. Amen. La Bible dit recommander ton sort à l'Éternel La Bibbia dice affida al Signore la tua via et mets en lui ta confiance. e confida in Lui Et il agira. ed Egli agirà. Amen. Amen. C'est ça, cette parole dit, Questa parola dice nous devons recommander nos sorts à l'Éternel. dobbiamo affidare al Signore la nostra via Mets en lui e di mettere a Lui la confiance. la fiducia. Amen. Amen. Si nous ne donnons pas la confiance à Se Dieu, noi non confidiamo in Lui, à qui nous allons donner a confiance? chi noi daremo fiducia? Amen. Amen. Parce que Dieu, il va agir Perché Dio agirà avec la foi que nous avons en lui. con la fede che abbiamo in Lui. Si nous mettons toute notre confiance en lui, Se noi mettiamo tutta la nostra fiducia in Lui, le Seigneur, il va agir. il Signore agirà. Pour cela, cette verset dit que nous devons recommander nos sorts à Per l'Éternel. questo versetto dice che dobbiamo Le confidare sorts, ça le veut nostre dire- vie al Signore. Tous nos problèmes, tous nos désirs, E la nostra vita significa tutti i nostri problemi, tutti i nostri desideri. nous devons recommander ça au Seigneur. Dobbiamo confidarli al Signore. Il y a des problèmes familiaux, Ci sono dei problemi familiari, il y a des problèmes ci sociaux, sono dei problemi sociali, même les problèmes anche i spirituels. problemi spirituali. Nous devons recommander ça au Seigneur. Dobbiamo confidarli al Signore. Lui, il va agir. Lui agirà. Lui, il va agir. Lui agirà. Alléluia. Amen. Que Dieu Che Dio voit possa vedere ton désir il tuo desiderio, soit taché che sia attaccato à sa promesse. alla sua promessa. Si ta désir n'est pas attaché à la promesse Perché se de il tuo Dieu, desiderio non è attaccato alla promessa di Dio, tu vas être loin de la volonté de tu Dieu. sarai lontano dalla volontà di Dio. Amen. Amen. Et la volonté de Dieu, E la volontà di Dio que nous puissions croître. è che possiamo crescere. La volonté de Dieu La volontà di est que nous Dio puissions vivre la victoire dans notre è che vie. possiamo vivere la vittoria nella nostra La vita. volonté de Dieu, La volontà di que Dio nous puissions être bien dans cette vie è che terrestre. possiamo stare bene in questa vita Parce que terrestre. Dieu a créé tout bien. Perché Dio ha creato tutto bene. Dieu a créé tout. Dio ha creato tutto A donné à l'homme e ha dato all'uomo de s'instruire, de dominer di dominare sur toutes choses. tutte le cose. C'est le manœuvre des diables Questa è la manovra del diavolo qui fait que nous ne puissions pas comprendre la vision de Dieu envers di nous. non farci capire la visione di Dio verso di noi. Or, la vision de Dieu pour nous, Quando la visione di Dio per noi pour que nous puissions vivre l'amour et la grandeur de è di Dieu. vivere l'amore e la grandezza di Dio, Alléluia. Amen. Même dans notre vie spirituelle, anche nelle nostre vite spirituali, même dans notre vie quotidienne, nelle nostre vite quotidiane. nous devons changer notre attitude. Dobbiamo cambiare la nostra attitudine. Alléluia. Amen. Quand on proche à la trône de Dieu, Quando ci avviciniamo al trono di Dio, nous approchons avec soif de recevoir. approcciamoci con la sete di ricevere. La Bible nous parle, La dans Bible le- ci parle. la Bible nous parle dans le livre de Marc, dans le livre de Marc 5, La Bibbia ci parla nel libro di Marco 5, la histoire de cette femme, la storia di questa, la femme de perte du sang. la storia di questa donna che perdeva sangue. Mais cette femme, Ma questa donna elle se parlait à elle-même. si parlava a se Et stessa cette femme, elle disait, e diceva: si je vais seulement toucher les robes du se io Seigneur, vado soltanto a toccare le vesti del Tu sarai Signore, guéri. io sarò guarita. mais dans quelle manière tu proches devant Dieu? In che maniera tu ti approcci davanti Dans a quelle Dio? attitude tu proches devant Dieu? Qual è l'attitudine con la quale tu ti presenti Prenez davanti cet a Dio? exemple de cette femme. Prendete questo esempio di questa donna.
Cette femme a dit, Questa donna ha detto, si je vais aller juste toucher le robe se du vado Seigneur, soltanto a toccare le vesti del je Signore, serai guéri. io sarò guarita. Ça, c'est une bonne attitude. Questa è una buona attitudine. Alléluia. Amen. C'est une bonne attitude. Questa è una buona Avec attitudine. détermination. Con determinazione. Je vais aller. Io andrò, Je vais toucher. io toccherò Tu seras e guéri. sarò guarita. C'est la foi. Questa è la fede. Amen. Hein? Amen. Ça, c'est la foi. Questa è la fede. Nous devons approcher. Dobbiamo Nous devons avvicinarci. approcher. avec Avvicinarci. attitude Con attitudine. de recevoir. Ricevere. C'est comme quelqu'un qui a soif de l'eau. È come qualcuno che ha sete d'acqua. C'est comme quelqu'un qui a faim. Comunque qualcuno che ha C'est comme fame. ça on approche devant È Dieu così che ci si approccia davanti a pour Dio. recevoir, Per ricevere. pour même ta guérison, Anche per la tua guarigione. même pour ta Per famille, la tua famiglia. même pour ton mari, Per tuo marito. même pour ta femme, Per tua moglie. même pour tes Per i enfants. tuoi figli. Tu dois approcher Devi dans cette avvicinarti attitude con questa de attitudine. recevoir, Di ricevere. avoir réponse de Dieu Di dans ta avere la vie. risposta di Dio nella tua vita. Amen. Amen. La Bible nous parle aussi La Bibbia ci parla de anche Dieu lepreux. di un lebbroso. Quand ils ont vu Seigneur, Quando hanno visto che, Signore, ils ont demandé la guérison. hanno chiesto la La guarigione. Bible dit, La Bibbia le dice, Seigneur Jésus a dit, Signore va Gesù vous ha detto, présenter. andate a presentarvi. Amen. Amen. Parce que dans la loi, Perché nella legge, quand tu es lépreux, quando sei si lebbroso, tu es guéri, se tu sei tu dois aller guarito, chez les sacrificateurs, tu se devi andare présenter, al tu es guéri. sacrificatore per far vedere che tu sei guarito. Amen. Amen. Mais quand Jésus l'a dit, Ma quando allez Gesù ha vous detto, présenter, andate a presentarvi, et ils sont là. Ils ont pris la marche. loro hanno preso la marcia. Ils n'ont même pas regardé si le malade est encore là. Non hanno neanche visto se la malattia era ancora lì. Mais quand ils sont en train de marcher, Ma mentre camminavano, d'un coup ils ont regardé, ils ont vu qu'ils sont déjà guéris. si sono accorti che hanno visto e si sono accorti che erano guariti. Amen. Amen. Le 9, I 9 ils sont allés, ils ont continué. sono andati e hanno continuato. Il y a un qui est revenu vers le Seigneur. Ma uno è tornato verso il Signore. Amen. Amen. Ce n'est pas le mal, le 9 là, ils ne sont pas revenus encore, ils sont pas revenus encore au Seigneur. Non è il male il fatto che loro sono Perché tornati dal Signore, perché loro Ils ont accompli la loi. hanno compiuto la legge. Amen. Amen. Ils devaient aller se présenter. Dovevano andare a presentarsi. L'autre L'altro a vu qu'il le guérit. ha visto che era guarito. Il a fait la signe de reconnaissance. Ha fatto un Il segno est di riconoscenza. retourné vers le Seigneur. È tornato verso il Signore. Entre le 9 et le 1, il n'y a pas de mal. Tra il 9 e l'1 non c'è niente di Il male. n'y a pas de mal. Non c'è di male. Le 9, ils sont guéris. I 9 sono Mais ils guariti. sont allés dans le temple se présenter. Sono andati al tempio a Passer la loi. secondo la Parce que legge. Jésus qui l'a dit, il a allé se présenter. Perché Gesù gli ha detto di andare a presentarsi. Amen. Amen. Il y a l'autre là, Ma l'altro il est reconnaissant. ha riconosciuto. On peut dire qu'il a désobéi aussi à la parole de Jésus. Possiamo dire che ha anche disobbedito alla parola di Gesù. Amen. Amen. Mais il est retourné vers le Seigneur. Ma è ritornato verso il Signore. Amen. Amen. Entre le 1 et le 9, Tra l'1 e gli altri 9 il y a pas de mal. non c'è niente di male. Il y a l'autre qui est reconnaissant, revenu vers le Seigneur. C'era uno che era riconoscente e tornato verso il Il y a les Signore. 9, ils sont obéis aussi à la parole du Seigneur, ils sont allés se E gli altri présenter. 9 che hanno obbedito alla parola del Signore sono andati a farsi vedere. Amen. Amen. Ça veut dire quoi? Che cosa vuol dire? Il y a des problèmes qui arrivent dans nos Ci vies. sono dei problemi che arrivano nelle nostre vite. Il y a des fois, nous ne savons même pas comment on peut avoir la solution. E alcune volte non sappiamo neanche come possiamo avere la Mais le soluzione. Jésus que nous avons, Ma il Gesù che noi abbiamo c'est tout. è tutto. Amen. Amen. C'est juste que tu crois. Nel momento in cui tu credi, Même quand les réponses ne viennent pas bientôt, anche quando la risposta non arriva subito, croyez-moi, quand tu fais le pas comme les 9, comme les 10, credetemi, quando tu farai il passo come gli il y aura altri 10, toujours la réponse qui viendra. ci sarà sempre la risposta che arriverà. Amen. Amen. Parce que le dit le prêt, Perché i 10 leprosi, s'ils avaient dit, oh, on attend d'abord être guéri, se dicevano no, aspettiamo prima di essere guariti après on va aller se e présenter. poi andiamo a presentarci. Amen. Amen. Mais ils n'ont même pas regardé ça. Non hanno neanche guardato questo. Ça, c'est la foi. Questa è la fede. Ça, c'est la foi. Questa è la C'est fede. au-delà de l'imagination È al di humaine. là dell'immaginazione umana. Tu es malade, on te dit, va. Ti hanno detto che sei malato, vai. Va se présenter que tu es guéri. Vai a presentarti che sei Ils guarito. sont allés, ils commencent à faire le pas.
Sono andati e hanno Ça, cominciato a c'est fare il la passo. foi. Questa è la Ils fede. ont fait aussi ce qu'on appelle l'obéissance à la voix de Dieu. Hanno fatto anche ciò che chiamano l'obbedienza alla volontà di Dio. Obéissance, c'est la même avec la crainte. L'obbedienza è uguale al timore. Amen. Ils ont obéi la voix Hanno du Seigneur. obbedito alla Ils ont voce di marché. Dio. Hanno Pendant la camminato. route, E mentre ils camminavano ont trouvé qu'ils étaient guéris. hanno scoperto che erano Dans nos guariti. vies, Nelle nostre vite, dans le marche de la vie, nel cammino il y della a des vita, combats. ci sono dei Il n'y a pas de combattimenti. solution. Non ci sono delle Mais il faut soluzioni. persévérer. Ma bisogna Il faut perseverare. persévérer. Bisogna perseverare. Marcher. Persévérer dans le Seigneur. Perseverare Persévérer dans le Perseverare Seigneur. nel Signore. Le Seigneur va répondre. Il Signore On risponderà. avait chanté ici, Dieu est fidèle. Abbiamo cantato qui che Dio Dieu è est fedele. fidèle. Dio è Il ne fedele. ment pas. Non Moi, mente. je peux mentir ma femme. Io posso Je mentire a peux mia mentir moglie, mes enfants. ai miei figli, Mais Dieu, il ne peut pas me mentir. ma Dio non mi può Dieu ne peut pas mentire. me mentir à ma femme. Dio non può mentire a mia moglie. Amen. Amen. Il est juste. È santo, è giusto, Il est parfait. è perfetto. Amen. Amen. La foi, La fede, la crainte il timore appelle l'atmosphère de Dieu dans notre vie. l'atmosfera di Dio nella nostra vita. Ça change les choses dans notre Cambia vie. le cose nella nostra vita. Amen. Amen. Nous devons avoir la foi. Dobbiamo avere la Nous fede. devons avoir la crainte de Dieu. Dobbiamo avere il timore di Nous Dio. devons faire attention Dobbiamo fare à ne attenzione pas céder a non dans cedere la tentation des diables, nella tentazione del diavolo, de sortir sur la voie juste de Dieu. di uscire dalla volontà giusta di Dio. Parce que quand tu sors dans la volonté de Dieu, Perché quando tu esci dalla volontà di Dio, tu es dans la main du diable. sei nella mano del Nous diavolo. voyons des hommes de Dieu maintenant. Vediamo adesso gli uomini di Dio Pour faire un succès, per fare successo. ils sont allés dans le maison de la formation. Stanno andando nelle case della framassoneria, Ils sont allés dans la maison de magie, dans l'occultisme. nell'occultismo. Il y a des gens pour avoir des travail, Cioè, ci sono persone che possono avere del lavoro, peut-être pour avoir la promotion au travail. per avere la promozione nel lavoro. Ils vont aller toucher. Vanno a toccare, Ils vont aller dans la maison de magicien d'occultisme vanno nell'occultismo pour qu'ils puissent avoir la promotion. per avere la promozione. Ils sont dehors de la volonté de Dieu. Sono al di fuori della volontà di Dio. Alléluia. Amen. Ils sont dans la volonté de Dieu. Sono nella volontà di Dio. Ils sont dehors de la Sono volonté al de di là della Dieu. volontà di Dio. Même les enfants à l'université. Anche i ragazzi all'università, Beaucoup des enfants, ils sont perdus molti figli in università sono parce qu'ils persi sont entrés dans le chemin, perché sono entrati dans le chemin différent. in un cammino diverso. Ils n'ont pas eu la patience avec Non hanno Dieu. avuto la pazienza con Dio. Ils ont pas attendu le temps de Dieu. Non hanno aspettato il tempo di Dio. Nous voyons en Afrique Vediamo in Africa beaucoup des hommes de Dieu molti en uomini train di de Dio finir mal che stanno finendo male parce qu'ils sont sortis dans la volonté de perché Dieu. sono usciti dalla volontà di Dio. Ils n'ont pas servi Dieu dans son temps. Non hanno servito Dio nel suo tempo. Ils ont fait le temps des hommes Hanno fatto il tempo degli pour uomini avoir le succès dans le monde, per avere successo nel mondo, pour qu'ils soient reconnus, affinché siano pour faire riconosciuti, des per miracles. fare dei miracoli. Ils ont touché quelque part. Hanno toccato di qua e di là. Mais nous, Ma noi, dans cette église, in questa chiesa, je vous en prie au nom de Jésus-Christ, vi supplico nel nome di Gesù Cristo, marchez droit dans le Seigneur. camminate giusti, dritti. Dieu, il est bon. Lui è buono Dieu, il paye. e lui paga. Dieu paye. Dio paga. Celui qui marche à la crainte de Dieu, Colui che cammina sotto il timore di il Dio sera béni. sarà benedetto. Souvenez-vous de Joseph dans la Bible. Ricordatevi di Giuseppe nella Bibbia. Il n'a pas cédé à la femme de son chef. Non ha ceduto alla moglie del suo capo. Il devait profiter Poteva approfittare parce que la femme s'est présentée perché la donna si è presentata gratuitement. gratuitamente. La femme de ton chef, La moglie tu di tuo vas dominer capo. la maison. Ma tu dominerai a casa. Alléluia. Amen. Mais il n'a même pas cédé Ma non ha ceduto dans la tentation. alla tentazione. Amen. Amen. Dieu l'a béni. Dio l'ha benedetto. Alléluia. Amen. Nous devons marcher à la crainte de Dieu. Dobbiamo camminare Nous sotto il devons timore di marcher Dio. à la foi avec Dieu. Dobbiamo camminare con la Nous ne fede devons di pas Dio. sortir. Non dobbiamo uscire. Le monde est changé. Il mondo è cambiato. Le diable Il a diavolo pris les choses mauvaises, a rendu ça belle. ha preso le cose brutte e le ha rese belle. Il a présenté ça même à Jésus Anche a Gesù l'ha sur la presentato. montagne. Sulla Il a montagna. dit à Jésus, Ha detto a Gesù, si tu t'abaisses, se tu ti abbassi incliné, e ti inclini, il y a du
différents agenouillés et inclinés. Ci sono due diversi Incliné, ça veut dire tu t'abaisses toi-même comme ça. Quando tu ti inclini, tu ti Donc abbassi quand tu completamente. t'inclines, tu donnes l'autorité à l'autre qui est debout devant Quando toi. tu ti inclini, dai autorità a colui che è davanti a te. Il a dit, si tu te prosternes devant moi, Se tu ti posterni je davanti te a me, donne toute cette richesse, tous les royaumes que tu io ti vois. do tutto il regno che vedi, tutte le ricchezze Il che a fait vedi. voir à Jésus tous les royaumes. Ha fatto vedere a Gesù tutto il regno. Amen. C'est la même chose quand les gens vont chez les féticheurs. È la stessa cosa che succede On quando le fait le voir. persone vanno nell'occultismo. On va lui dire, tu vois, tu vas faire du succès, tu vas faire Gli comme ça, tu faranno vas faire vedere comme anche ça. a loro, farai così, avrai successo. Amen. Le diable est là, il est en train de changer les choses. Il diavolo è lì e sta cambiando le Nous cose. devons rester dans la crainte et dans la foi dans le Seigneur. Dobbiamo stare nel timore e nella fede del Le Signore. salut est précieux. La salvezza è preziosa. Jésus-Christ a payé sur la croix. Gesù Cristo ha pagato alla croce. Sur la croix, Sulla croce il t'a donné la vie ti ha éternelle. dato la vita C'est eterna. le problème de marcher à la foi et à la crainte du Seigneur. Per questo devo camminare secondo la Celui fede qui e marche à la secondo il foi à la timore. crainte du Seigneur, Perché colui che cammina Il secondo vit la la fede main e di il Dio. timore vede la mano di Dio. que Dieu vous bénisse. Che Dio Amen, benedica. amen, amen. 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 Se possiamo alzarci, amen. Se possiamo alzarci. Se possiamo pregare per la parola che abbiamo ascoltato, amen. Amen. Che Dio ci aiuti a camminare sotto il suo timore e camminare sotto la sua fede, amen. Amen. La parola di Dio dice che camminare nel timore è segno di intelligenza, amen. Amen. Mostriamo a questo Dio che noi siamo intelligenti, amen. Amen. Cominciamo a pregare per la parola, che Dio ci aiuti nel nome di Gesù, per chiamare il nome di Gesù. Merci Seigneur Jésus-Christ. Tika kena yewa kutambola nzela na yo. Donne-moi la foi, Seigneur. Donne-moi la crainte, Seigneur. Je veux marcher dans l'obéissance, dans la crainte, dans la foi. Fortifie ma foi, Seigneur. Sanctifie ma crainte, Seigneur, vers toi. Que ma vie soit une vie de sanctification, Seigneur, pour la gloire de ton nom, Yahweh. Dieu de toute puissance, Dieu de tous les dieux. Bénis ta parole, bénis mon bien-aimé, nous apporter ta parole, que tu continues à bénir et tu continues de résister au nom de Jésus. Dio di gloria. Papa, fortifie la foi de chacun de nous. Fortifica la fede di ognuno di noi. Nous avons besoin de la foi, Seigneur. Abbiamo bisogno della Un jour, tu fede. dis à tes disciples, Un giorno hai detto ai tuoi discepoli,
C'est lui qui a même une petite foi comme la grande Sévère. Colui che ha anche una fede piccola come Il il peut dire grande à di cette questo montagne de se serpente. monter ici. Può muovere le montagne, di Seigneur, nous avons spostarsi. besoin de la Signore, foi. abbiamo bisogno della Même fede. la petite foi, Anche la Seigneur. piccola fede. Alléluia. Alléluia, Seigneur. Nous avons besoin de la foi. Abbiamo bisogno della Nous fede. avons besoin de la foi. Abbiamo bisogno della Saint-Esprit fede. commence à fortifier Santo Spirito chacun. comincia a fortificare La ognuno. foi de chacun à ce La lieu. fede di ognuno di noi in questo luogo. Alléluia. La crainte, Seigneur. Il timore. La crainte, c'est comme la lumière. Che il timore sia come la luce. Seigneur, laisse que la crainte Signore, lascia che il timore soit notre vie, sia la nostra vita. notre style Il nostro stile de vivre dans cette di terre. vita in questo posto, in questa terra. Alléluia. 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 Reçois la gloire, l'honneur, Papa, Ricevi la gloria e l'onore, Padre, au nom précieux de nel nome di Jésus-Christ, Gesù Cristo, à la communion du Saint-Esprit. con la comunione dello Spirito Santo. Amen. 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 Siamo arrivati alla fine del nostro culto, amen. Chi è stato benedetto? Amen. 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 Siamo arrivati alla fine del nostro culto, se posso chiamare ancora il fratello Volante, il servitore di Dio, se può pregare per la fine del nostro culto, amen. E vorrei ricordare che c'è un piccolo rinfresco e se Pablo vuole dire qualcosa. Amen. Amen. Vorrei ricordare alla Chiesa, il 7 febbraio abbiamo qui un servo di Dio che viene da Milano, Pastor Machila, che predicherà qui. Comunque invitiamo anche gli altri che possiamo essere benedetti. E come anche la moderatrice ha detto che abbiamo il compleanno della nostra figlia o figlio della nostra sorella, quindi dopo culto non andate così c'è un piccolo rinfresco. Grazie. Amen. Éternel Père, Padre nostro, nous te rendons grâce ti rendiamo grazie pour tes merveilles, Seigneur. per le tue meraviglie, Signore. Nous savons qu'à nous-mêmes, Noi sappiamo che per noi stessi nous ne pouvons rien non possiamo nulla sans toi, Seigneur. senza di te. Pour cela, Papa, Per questo, Padre, nous avons besoin de ton soutien. abbiamo bisogno del tuo sostegno, Nous avons besoin de ta main abbiamo bisogno della tua mano dans notre vie. nella nostra vita. Que ta main puisse agir, Che la Seigneur. tua mano possa agire, Signore, Père de gloire. Padre di gloria. Il y a des fois nous sommes fatigués. Alcune volte siamo Parce qu'il y a des stanchi combats, Seigneur. perché ci sono dei combattimenti. Samson, après les combats avec le Philistin, Sansone ha preso il combattimento con i Filistei, était fatigué. era stanco, Mais tu as ouvert le rocher qui a donné de l'eau. ma tu hai aperto la rocca che ha dato l'acqua Il a eu la force e ha encore. avuto la forza Il a eu ancora. encore la vie. Ha avuto ancora la vita. C'est toi l'eau de vie, Seigneur. Tu sei la vita acqua viva, Signore. Nous avons besoin de Abbiamo toi. bisogno di te. Arrosez-nous. Rialzaci, Arrosez-nous. rialzaci. Nous avons besoin d'être fortifiés Abbiamo par bisogno toi-même. di essere fortificati da te, Ni par le bien de ce monde, non per il mondo, per i beni di questo mondo, mais par toi-même, Yahweh. ma da te stesso, Car Yahweh. tu nous connais mieux que nous-mêmes. Perché tu ci conosci meglio di noi stessi, Tu connais même notre futur, Seigneur. perché tu conosci anche il nostro futuro, Tout est Signore. entre tes mains, Tutto è Yahweh. nelle tue mani, Ce qui Yahweh. est visible ou invisible, Ciò che è visibile è invisibile, tout est caché dans tes mains. tutto è nascosto nelle tue Mais mani. nous avons confiance à Abbiamo toi. fiducia in te, Nous avons la foi en toi. abbiamo la fede in te Et nous avons la crainte à toi. e abbiamo il timore di te, Parce que tu es Dieu perché tu sei Dio, capable de tout. capace di ogni cosa. Pour cela, Papa, Per questo, Padre, cette année quest'anno soit année prophétique pour sia cette un anno église. profetico per questa Chiesa, Année de la multiplication. anno della moltiplicazione. Nous allons vivre dans ton temps. Vivremo nel tuo tempo, Nous allons vivre dans ton chemin. vivremo nel tuo cammino. Nous voulons recevoir quelque chose de différent encore dans notre Vogliamo vie. ricevere qualcosa di differente ancora nelle nostre vite. Ce que nous n'avons pas encore touché, Quello che non abbiamo ancora toccato, nous voulons toucher. noi vogliamo toccare. Ce que nous n'avons pas encore vu, Quello che non abbiamo ancora visto, voir. lo vogliamo vedere. Père,
Padre, À toi, nous envoie le succès. in te abbiamo il successo. Parce que la Bible dit Jésus, il se humiliait sur la croix. Perché la Bibbia dice che Gesù si è umiliato alla croce. Sur la croix, il a porté même tous nos E sulla douleurs. croce ha portato anche i nostri dolori. La Bible dit bien qu'il est, La Bibbia dice che come lui è, mais il s'est humilié pour que nous puissions avoir si è l'élévation. umiliato affinché noi possiamo avere l'elevazione. Il s'est fait faible pour que nous soyons Si forts. è reso debole affinché possiamo essere forti. Il s'est fait maudire pour que nous soyons bénis. Si è fatto maledire affinché possiamo essere benedetti. Il s'est fait petit pour que nous soyons grands. Si è fatto piccolo affinché noi possiamo essere grandi. Nous allons vivre des grandes choses cette année. Noi vivremo delle grandi cose quest'anno. Chacun, il va témoigner la grandeur de Ognuno Dieu. testimonierà la grandezza di Dio. C'est 2020. Quest'anno 2020 C'est année de différence. è un anno di differenza. Papa, bénis ton peuple. Padre, benedici il tuo Que popolo chacun rentre en paix affinché ognuno rientri in pace cette semaine de merveille. questa settimana di Que les témoignages viennent même dans nos meraviglia. familles. Che le testimonianze arrivano anche dalle nostre Que famiglie nous soyons les sources de e bénédiction che noi possiamo essere una fonte di benedizione partout. ovunque, Que les gens croient à Dieu que toi tu crois. e che la gente possa credere al Dio che tu credi. Nous te bénissons, Yahweh. Ti benediciamo, Yahweh, Au nom précieux de Jésus. nel nome prezioso di Gesù Cristo. Amen. Amen. Buona domenica. Amen, amen. Gruppo Lode e gruppo Giovani, per favore, se potete aspettare 2 minuti, grazie. Anche il gruppo